Спортивон мадзал уагъд ӕрцыд Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы боны цытӕн. Паддзахадон университеты шахматон клубы ӕрӕмбырд сты къорд шахматисты. Республикӕйы шахматты федерацийы президент Саулохты Георгий иу рӕстӕджы хъазыд дыууын ныхмӕлӕуӕгимӕ. Ахӕм сеанс официалонӕй республикӕйы уагъд ӕрцыд фыццаг хатт. Принять участие в сеансе мог любой желающий. Вы можете увидеть здесь очень много молодежи, очень много школьников. В первую очередь мы для них это хотели. То есть и праздник отметить, и одновременно популяризировать шахматы в дальнейшем в нашей республике. У нас давно не было таких больших сеансов. Это первый такой сеанс, где один играет против 20 человек. Я думаю, что в будущем другие сборные нашей республики по шахматам среди взрослых тоже попробуют подобное провести. И я думаю, что вы видите, как им интересно. Они рвутся в бой, они все хотят выиграть. Для каждого из них мы предусмотрели небольшой приз, даже для тех, кто не сможет выиграть. Георгий хъазыд куыд ӕвзонг шахматисттимӕ, афтӕ ма республикӕйы чемпионаты ӕрвылхатт дӕр хайад чи райсы, ахӕм фӕлтӕрд спортсментимӕ. Уыдоны хсӕн уыд Асаты Николай дӕр. Джахаттисӕг хайад сӕмӕ июли алкӕимӕ дӕр хъаза. Иуырдыгӕй фенчондӕр ис иннӕ хъазтимӕ, нӕ рӕстӕг нӕй, ӕмӕ нын цъус ӕвӕццӕгӕн фылдӕр ис хъуыды кӕнӕн рӕстӕг. Ӕмӕ иннӕ оппонентимӕ куы хъазай, рӕстӕджы куы уӕд хъуыды кӕнын хъӕуы дӕ рӕстӕгӕн. Афтӕмӕй то рӕстӕг хъуыды кӕнӕн фылдӕр. Ӕмӕ тынг цымыдисон кӕсы мӕн ахӕм мадзал хайад исы. Уавӕр куыд у ныртӕккӕ? Мӕ уавӕр у астӕккӕ тынг ӕвзӕр, кӕмдӕр дыууӕ раст ашыд нӕ сарӕзтон ӕмӕ мӕ уавӕртӕ февзӕр сты. Ерысты фӕстиуджытӕм гӕсгӕ Саулохты Георгий фӕуӕлахиз 19 хъазты ӕмӕ иу хатт та ахъазыд ӕмдыхӕй. Аккаг ныхмӕлӕуӕгыл разынд ӕвзонг шахматист Къодоты Андрей, кӕцы ивгъуыд аз республикӕйы чемпионаты бацахста ӕртыккаг бынат. Спортивон мадзалы хайадисджытӕ иууылдӕр хорзӕхджын ӕрцыдысты зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕй.